Yub ma tye ka bino, lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Watye pud kany kudiko me ceng angwen eni ka kelo iwe yubwa me ru piny tin ka ce pud idiyo TV set ma mege adiya. Ah, lawor Kwa piny me ceng adek lok mukati ki cwer cwiny madit tutwal laywe lawer ma kilwongo nyinge ni Bernard Paul Muno muywek ni BP kwone oceko tum lawor kudiko ni kiwaco ni en oto ki awano me gude accident pat kiwaco boda boda obino ma nongo BP obedo iwiye opoto ki yoko kitere i ot yat Ki temo resuscitating ento pe omedde recovering ma watye i set kany en aye lok me to pa BP oo kwede. To pa BP obino calo gin ma tye abrupt ma dano pe gigeno bene pe oyubbe ento dok bene cen bot wan. Ceng gi waloko kany kit ma watiyo kwede ki gudi, kit ma wabedo kwede i gudi pire tek. Pien ka mistake otimme i gudi matidi, me munu kiyoko i nge yokone opoto, owaneo. That's a big loss. Amito kong wanen kong vidio pi ma luwer luwedi pa BP gitye ka wacone ka dok wan wanywak lok pa to eni. BP ma nyinge kikome tye Bernard Paul Mwono onongo ywek tutwal pi goyo wer mabeco ma yomo cwiny dano i kumalo me Uganda ki dong Uganda lung. BP onongo wero wer ma rubo ki leb mwono ma oweko bulu mapol gubedo ka maro wer mere. Obedo i Pine Avenue pi mwaka madwong ka otamo gire pire kene me cako wer ma pe jenge i te dul mo keken. Felix Ochola ma obedo ladit tic mere i kare ma en tye i Pine Avenue 5 oloko kit ma BP obedo ka tic kwede matek tutwal. Ki tung bote, to pa BP obedo to malit tutwal. To lit. To mere lit adada. Ento to pa BP dok litte anongo papatte tye. BP Muno Bernard obedo lawer ma lwak ma i kumalo me Uganda myero okwany ongon ma en oweko. Kare mo acito agoyo cim ki BP awacci amito ni ibin wati kacel i Pine Avenue 5. Ci owacca ayela mo pe. Waringo wacito kun an Manager me Pine ki CEO ma mega Richard Okot ma wacito waketo cingwa me cako tic. BP obedo ngat ma kome pe wac. Wamine assignment wek wamito wer abicel, co woko oyoto oyoto within this period of time. Pe otero cabit aryo nyo coyo adek-ko, tuco wa i wer dong tye. Wer me acel ma wacwalo tugo i tingo, me aryo ma wacwalo. So tyen lokke ni ngeyo kit me beating, me acel beating deadline. Dong ngeyo gin ma okele wer. Pe obino i wer pien oneno dano tye ka wer, ento ngeyo gin ma okele wer. Me aryo, tye ki talent, ngec ma Lubanga omiye ki diro me wer, BP tye kwede, pe cito ata. Pretty Bee tye lawer acel ma obedo i Pine Avenue 5 ki BP. BP was a very humble man ma tic kwede ma pud nongo watye i level obedo yot, obedo ngat ma pe winyo doge, pe iwinyo ni odaa ki ngatu, pe iwinyo ni ocayo ngatu, ka obino in the camp. is always there for business otyeko werne watimo this and this back to work he was a very focused man mano latic atek so angeyo gire otenyo gap madit i music industry me kumalo ma onongo watenyo i cing Lubanga and contribution ma en oweko BP was lawer ma ki talent ba nongo tye kwede wer en ma kilwongo ni RNB ni pe angeyo lawer mo ma bileyo kor BP obedo lawer maber. BP Kit ma Pretty Bee waco kwede, obedo lawer ma onongo miyo tam ki luwer mukene. But jami mapol tye ma apwonyo so sometime wa wabedo wacoyo wer wa pretty lyrics ini lok kuman ka watye i studio nongo we are composing in itim kuma eni itim advising an bene guiding an calo lawer lawote so angeyo gam madit muteny. Ruckus Topas lawer acel i Gulu City ngeyo kit diro pa BP i lok me coyo wer. Ingeyo, you know, BP is just a creative artist and gin ayomo wiye aye tye ni he doesn't delay like to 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 drop a to drop a a verse. En pe rii ba dakika, coyo i cawa ni be wero i cawa ni. That is what I know about him. He's not an artist that takes time like writing songs. It's just too creative. Bedo wa ingeyo music ka dong in in tye lawer kikome dong bedo wa icoyo peny. Awinyo awobi no obedo ye, awinyo awobi no wabale ya. I kare ma BP obino i Gulu City, en okelo pyem i kin luwer dok alokaloka ocako nen mapol i kit me wer. Kit ma kiwaco kwede, Lacwec en aye miyo dok bene en aye kwanyo. BP odok cen bot ladit mere ma ocweyo en. Nino mo acel wabirwatte ki en i polo. Pi yub me Rupiny Tin i Wan Luo TV i odiko man, an Claude Omona. Oh, in keken, my lady. Tipone oywe i kabedo me kuc. Pat cabit eni dong oluwo dong kumone dong tye o dong ka weng left right and center tutwale i Lira kombeddi ka ma BP oto iye ki i Lira Regional Referral Hospital. Tyen matidi iwinyo kit ma luwedine obedo ka wacone kwede ni talente dit adada ini. In one hour nongo ocoyo lyrics owero bene gin ma pola luwer gi peke kede. Luwer in inge eni luwer wero ento coc me coyo music eni pole pe gicoyo but he had both. Kit awaci kwede ni pig wang tye madwong, cwer cwiny tye matek, amwonyo ki waco ni cola dong kumalo ni tye kibat kibat. Inongo ni nino acel watye ka cwalo jo ma nongo pigi tek ma romo 23. Pa BP ni it was shocking because pe nongo otimme. Pien imwonyo ni cawa adi moni ma accident otimme ni? Cawa abic. Me dyewor. Me dyewor. Cawa aboro an aco anongo piny dong oballe o ni aa BP dong o, BP dong pe, BP dong pe. I, I called immediately. I called some few people to confirm. Agoyo, aloko ki larema mo nyinge Pharaoh, en bene lawer bedo lira. Awaco ngo atye ka timme? Waco ah, he's confused. Waco I am confused but let's talk later. Ci aniang ada ni peko onongo tye. Ento ma gine kuman nongo kitere o yat. Awaco cit i Q. Acito i Q page moni kilwongo ni Q, QFM. Acito angiyo, anongo cal ma tye ka kato kunu jami mapat pat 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 pat. I confirm ni nen calo ada. Ento amito wacci ni kadi wa kombeddi mo atye lokke ni Emma, apat me ngene ni kwo ne orweny, onongo accident, kit mutimme kwede nyo ngo kikome mutimme, ngat aromo waco wa matir atir pe. So, all these things wangeyo mere ni kwo ne orweny, orweny i awano me i gudi, ento a testimony that can waco mi konyo wa niang matut kit ma gin otimme kwede pud pe waromo nongo ne. Lit dok lit pien wan kany i Wan Luo TV, One of the things ma piwa pire tek piwa en aye me ngo? Judo luwerwa matino me tung kumalo me Uganda pien for so many years platform peke ka ma gin gikelo iye wer ma megi, videos ma megi. So kany aye nongo platform ma megi ma kombeddi werne nongo ywek mada kany botwa kany tutwalle video ma mege eno ni tuko playing ca weng tye tye i promo me ka rwatte. You know, ineno Ki ineno luwer ma tye is one kit wa an bene personally like luwer ma imwinyo aromo waco ni eni lawer ma amaro eni lawer ma amaro one of them is Ruckus Topper ma ineno loko eno ni is just an artist ma you'll never take me away from him not because of anything I think we also stayed we grew up together and then the other artist ma amaro Topper is right there is very chaotic but very very understanding and that is good enough lawer mukene ma ineno amaro is Pretty Bee. Very disciplined and ki ineno discipline pa pa omege wa BP, BP is very disciplined, very smart, ineno lakwede ma iwaco lawer rukke ni is someone ineno wa i video Wa i video ne, very you, clean you can videos. actually relate with him. Oweko lawer awoco waco Emma inge ngo? Nen, nen, nen video ego ni. You, you can look. Ngat mo ma tuki rukke pe ruko ni ki mini ki ineno pe waco ni ah eni muyai. eni Product ma gin video kuman." ne bene neno, classic You, you can video. really understand and relate with him. Oweko lawer awoco ni I'm having a journey me cito lira. One of the things ma amito time ni is go and pay homage, ngole ki gang gi, ngole ki gang aci nen min otte, anen dano lukumu mukene, we also join hands as one Luo TV wek wanywako lok, wek wanino, wakelo wu bene in miti nene ni bed ki kare me niang matut ngo mutimme, kitye ka kitye ka yelle ki ning me kano kome, ki kano awer, diki ni wan watye ka kelle weng kany. Adada ni yo ma ne itye cito kwede i yik i kole i kato ki lira wek wanen matut en wapwoyo tutwal pat wa ibene ki keliwu matut i kom kit me yiko kom BP tye nongo ywe i kabedo me kuc. Kon dok wanen lok mukene kobedo awaco iwu ni kumu keken dong i cabit eni o weng pud watye a i pa BP dok wadok cen i pa mego lyeli i Mat Cecilia Ogwal ma okumo o i Soroti lawor ma peya oo doko lo pat en mego ki kome waco ni en ki te lyele ki kat via Soroti ka ki cet lira doko lo kole pe ki kat ki tung kaka en i yo bombo luwero. So ki karo pien en gire Soroti awinyo no ki maro mada dano okuro lyeli from ca apar lyeli oo wa ca acel me dyewor ca acel ki nucu ma cal ma itye nene eno ni en aye dano ma gukuro kede mego Cecilia Ogwal. Mar madit dok madit ma nongo dano me Soroti tye kede lawor it was witnessed part. Ineno Wil pa dano onyo lek pa dano ka onongo ki timo ki weko bedo kita gin ki waco kwede is good. An abedo ki perception mo ni ah yo eni no cok ka ki ngolo ki iyo gang. Awaco ah this is express ingolo mere ci manok keken tye kamdini manok ingolo kenyo ci ento lato owaco ni okat ki kany. Kat ira ki Soroti. Okat ki kany. That is what I think is the most important thing. Woro lok pa lato. But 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 I think the the love was mutual dano me Soroti no maro mego, mego bene no maro en. Last year i women's day obedo Soroti ma oloko maber tutwal o promising mon ma kunu jami mabeco tutwal. So me neno ni i Soroti dano obedo spat from ca apar ka kuro mutoka ma tye bino and ineno cal mukati en dano omako palm leaves dano omako placards nyo gene. Ngo? Sign, karatac ma nongo kicoyo iye fare thee well toto. Toto i leb i leb Teso te lokke ni mego. En kite wan olwongo ni mati. Ni mati nyo wan yes. So fare thee well toto. Mar ma dano ma me Teso onongo dwong kwede i kome mar dok surprising an part. I didn't know that. No, ineno why it is like that? Ki ineno amwola ata, dokolo, Okato kwede obino wa tung i Soroti kenyo. Now, most cases, there's that ber wat, ber bedo ma kibedo ka yelle kwede i kin jo ma tye i Soroti, that area of Teso, Teso sub-region, a bit of the Lango sub-region. Tutwalle on the border, border towns. In the initial past, Tele mo obedo tye, ki dong tele bene obino i loko lok, gin gilwongo ni olok, eni ojwang ma gubedo i yelo dano-ni. Ci lutela calo Mego Cecilia Ogwalgi ni en aye gubedo i coka matek me tyeko lakodi peko en-ni. Ki bene bino ka niang ni lukwo dyangi gitye ka a i kwe, niang ni pe gitye a ki i Soroti, gitye a ki i Moroto ki tung malo, and then how do we address that problem? Yes, adada eni. Aneno ni ca bene lokke mubedo ka lok ki ladit lobo lok kom Kato Rustlers. Wai pe kilwongo ni Karamojong Kato Rustlers, kilwongo ni Kato Rustlers pien eni dong pe Karamojong keken. So ineno i lokke tek, she was fighting for all. No, and that's why ki ineno obino i Soroti, okonyo jo me Soroti to get their identity. Ni wan wa pe i kin jo ma wac ni ngo kit gi raco ni. Iwinyo lok ma Hamson Obua obedo awacone ni, ni lok obedo tek until they had to take it before the president. That was the issue. Contention pa ngom. Pyem omako Kabira Maido, Amolata, all the border towns ma tye cok ki Soroti, or to the, to the, to the Teso area. That was high. Ento omego played it so cool ma um, all these other ministers ma a ki kunu ni, they became down. An, an iloko lutine nyara madit-ti, uh, Rosemary owaco ni mar ma dano me Soroti onyuto ki minne gin ki komgi they are in shock. Amaro ni family ne have allowed us, wan the public, me nyuto marwa i kom megigi pien ka dong in dong itye latinna uh, i mar Cecilia ba, nongo dong pe, pe pa marni keni ineno we. Awode acel Joshua obedo ka wacci ca okene they would feel jealous, nyeko makogi ni mego dok lutinone dwong kuman nining. So for the family to allow uh, the public mapat pat ibino kany idoko lo i Soroti me nyuto mar i kom megigi, wapwoyogi be dok ada meno guye me sharing megigi ki wan. Emma, Mego dong mego. Mego ma cinge lac, mego ma maro dano, bedo bene ki dano, dano bene mare. This is what is happening i kom mego Cecilia. Amito wacci ni. Ma waneno eni pud nok. Lawor mu oo ca ni because it was at council ki ngo gini, diki watye ki lega i gang i dye kal ma ki ye ni dano ma tye i kin gang o weng ka ma ki bi gwoko iye kome ni they should come for prayers. Pe angeyo kit otum kwede onyo kit obedo kwede. Awaci awaci iri lawor ni this story is just starting to be told. It's going to be told for centuries to come. Quite, quite, quite a lot of yes, it. ni mego man ma yang obedo beauty queen, obedo politician, obedo min lutino, scoring weng kita Miriam Matembe owaco ni ni en aye is the only person who has lived to the to Uganda's motto for God and my country. Me mede ki kwero mego Cecilia Ogwal dyeli dong kombeddi timone omedde ka ywe i kabedo me kuc. Kong wagika kany manok wa ci ywe ka dok wadug wanen lok me yot kom. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.